Il est nuit, mais la nuit sous ce ciel n'a point d'ombre. Son astre, suspendu dans un dôme moins sombre, blanchi de ses lueurs des bords silencieux, où la vague se teint du bleu pâle des cieux, où la côte des mers de son golfe coupé, tantôt humble et rampante et tantôt escarpée, sur un sable argenté vient mourir mollement, au gronde sous le choc de son flot écumant. De leurs vastes remparts les Alpes l'environnent, leur sommet coloré que les neiges couronnent, de colline en colline abaissée par degrés, montre, près de l'hiver, des climats tempérés, où l'aquilon, fuyant de son propre royaume, de l'ortier de parfum s'attiédit et s'embaume. Au travers des cyprès dont l'immobilité, symbole de tristesse et d'immortalité, projette sur les murs des ombres sépulcrales que les reflets du ciel percent par intervalles, s'étend sur la colline un champêtre séjour. Un long buisson de myrte en trace le contour. Sur des gazons naissants, de flexibles allées, un rideau de verdure à peine encore voilé, égarant au hasard leur cours capricieux, conduisent, en tournant les pas ou les yeux, jusqu'au seuil où, formant de vertes colonnades, la clématite en fleurs se suspend aux arcades. Sur les toits aplatis, des jardins d'orangers ornent de leurs fruits d'or leur feuillage étranger. L'eau fuit dans les bassins et, quand le jour expire, imite en murmurant les frissons du zéphyr. De là, l'œil enchanté voit, au pied des coteaux, jeune, fille des mers, sortir du sein des eaux. Les dômes élancés de ces saintes demeures, d'où les reins frémissants fait résonner les airs, et les mâts des vaisseaux qui, dormant dans ses ports, s'élèvent au niveau des palais de ses bords, et quand le flot captif les presse et les soulève, d'un lourd gémissement font retentir la grève. Quel silence! Avançons. Tout dort-il en ces lieux? L'éclat d'aucun flambeau n'y vient frapper mes yeux. Nulle pas n'y retentit, nulle voix ni murmure. Seulement, au détour de cette route obscure, un page et deux coursiers attendent. Et plus bas, dans ces temps où les flots expirent sans fracas, et briques aux flancs étroits, que l'on charge en silence, tend sa voile, et déjà sous son poids se balance. Ses armes, ses coursiers, ce vaisseau loin du port, tout révèle un départ, et cependant tout dort.